Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Paulina Atati, mahasiswa Fakultas Humas Fakultas Ekonomi Satu. Pada kesempatan ini saya akan mempraktekkan tentang prosedur latihan napas dalam dan batuk efektif. Adapun alat-alatnya adalah seperti itu. Di sini ada kostum, ada sarung tangan bersih, handphone, kemudian air dan beras, kemudian ada botol, tisu atau tas, kemudian selamat pagi, saya Pauline. Saya yang bertugas di ruangan ini dari jam 8 pagi ini sampai jam 12 siang nanti. Saya boleh tahu ini siapa? Saya itu. Boleh. Jadi namanya Ibu Sandi ya. Panjangnya total 2 bulan 2 tahun 2022 ya. Kemudian di sini dia
kemudian setelah